Waalaikumsalam. Kami sebutan di pasar Jumat mancing lindungnya di Kramat Jati. Nah, terus? Saya datang beserta satu rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu minta diterima dengan senang hati. Nah, iya, Bang. Di hati aye. Tentunya. Di hati juragan aye. Ya. Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Cuman aye mau tahu maksud dan tujuan abang kemarin mau ngapain. Emang ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Nah, terus? Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam nih, atau bakal nanti nih Tuan Raja yang anterin datang kemari, Bang. Segini banyaknya orang lu masih nyari perawan kemari. Lah iya, Emang gak ada perawan di sono? Janda mulu di sono. Buset. Ini udah mentok kemari, Bang. Emang udah kemari kita ya? Adain. Kalau gitu lu tanya bang sama juragan lu. Ya. Siapa nama perawannya? Nama calon mantan perempuannya siapa, Bang? Puput. Lu kenapa, Bang? Emang udah puput? Saya juga Mang minta bukain air, Mang. Ini nganten. Puput Saputri. Puput Saputri. Buset. Puput Saputri, Bang. Jadi bagaimana? Buset. Bang, mohon maaf saya kayaknya dari kejadian ini. Nah, iya. Abang tahu yang namanya tempayan loh, Bang? Tahu, Bang. Bang, kalau mau nyari tempayan, no, ada di pasar Cikini. Ya. Daripada hajat abang gak kesampean, mendingan abang minggat, Bang, dari mari. Suruh minta nih. Oh, ini Bang yang jauh. Berangkat kaki. Berangkat kaki. Tuh, berangkat kaki. Ini kalau kemarin lulusan Covid Lu begini. dengerin, Bang, baik-baik, ibarat baju kepalang basah masang air jadi bubur. Nah, terus? Dia kata mati air mati bakalan tanah, sabak kagak bakal nanti ya, Bang, mau mundur. Oh, lu gak mau mundur? Lah kagak, Bang. Berkeras hati. Keras tuh, Bang. Ini bagaimana? Bang, ini petai kenapa rasanya busuk, Bang, kalau habisin kagak ada sisanya. Ya. Kalau emang lu masih mau terus masuk, penuhin dulu dong, Bang, persyaratannya. Jadi kalau ada persyaratan ini. Lah, pakai persyaratan di sini, Bang. Eh, mau ngambil KJP. Lah, emang KJP doang pakai persyaratan. Rombongan. Berarti buaya ada. Boleh. Laki. Nenek. Oh, ada. Lu mau apa? Ya, sudah laki-laki nenek dibawa kemari. Wah, lihat dong gincu nenek di belakang jadi berang-berang banget. Makanya. Bang, syarat begitu Bang, syarat nomor sekian. Ya. Syarat yang saya maksud, Bang, nih Bang, batu semacam susu. Terus? Mau saya ambil di tangan muare. Malang itu gak bakalan izin abang masuk sebelum abang bisa rebuli dulu jawaranya. Siapa jawaranya? Kotak mata lu berarti. Bener gede ini, Bang. Segede gini, Jawaranya. lu mau jawaranya. Kita pulang aja yuk. Warna gede nih. Lawan. Lawan nih. Tambahin ya. Gimana? Lawan nih. Lawan ya. Eh, Bang, pinjam sawan ayo itu minum saya, Bang. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Saya bakal ngadepin abang. Gak usah banyak-banyak, Bang. Sini gua kasih tahu sama lu. Ini orang ternyata. Iya. Sini gua kasih tahu. Gimana? Pegangan. Pegangin. Salah lagi gua. Sini gua kasih tahu. Gak usah banyak-banyak, Bang. Cukup satu. Bang, lu doang yang bisa, gua juga bisa. Eh, salah ya. Itu ini. Biar. Oh. Ah, kamu nih, Bang. Latihan doang deh emang. Jatuhnya beneran itu, Bang. Kan dibayar kan beneran. Ini sakitnya beneran. Bang Jali, sini, Bang. Malu-maluin gua lu mah. Bukan masalahnya apa, Bang. Kita datang jauh-jauh kemari, ngopi belum, Nyarap belum. nyapa belum. Jadi saya komplain. Sama sebenarnya gua juga. Saya panggil abang aja dah. Kudu gue ini. Iya, kudu abang yang ngelawan. Ini ada rombongan dari kampung sebelah mau maksa masuk sampai ke dalam. Ngapain gua? Mau ngedeketin Mpok Puput. Nah itu dia, Bang. Nah itu dia. Kalau itu abang palangin, Bang. Jadi gua kudu palang. Udah abang yang palangin. Mau pada kemana lo? Ah, tuh kan. Maksud gua, Kan suruh palangin. lu keluarin jurus lu, Bang. Jurus jadi. Jurus, ya. Jurus yang berapa? Sebelum lu keluarin jurus lu, kenalin nama lu siapa. Belum pada kenal sama gua. Gak ada yang kenal, Bang. Eh, Bang, lu kenalin nama gua Raja di orang lama di saudara geli. Ya. Bang, musuh pantang gua cari, Bang. Kalau ada pantangan bakal gua lari. Oh jadi lu yang naruh jeli? Betul, Bang. Yang matanya jeli? Betul. Yang kalau ada musuh pantang bakal lari? Pantang bakal gua lari. Pantang, Bang, bakal dia lari. Pantang. Pantang bakal dia menghindar. Pantang. Dia udah habis, Bang, diinjek-injek. Ya, elah. Itu namanya gua kalah, Bang. Makanya lu gak boleh kalah. Lu mah kagak percaya sama temen sendiri. Gua aja gak percaya lu. Kalau gitu berantem lagi lah, Bang. Tadi kan gua udah kalah. Iya. Jadi kudu gua nih, Bang. Gua udah keluarin jurus pamungkas, Bang. Jurus yang pamungkas ini. Iya. Cakep. Belum. Oh. sembarangan, tiap malam main pukul. Berantem gitu. Pukul tiang listrik. Buset. Hansip. Teng, Satu. teng, teng. Dua. Yang mana gitu ya? Iya, begitu. Oh, gitu. Jadi ini. Ini bang. Abang gue kalah lagi lu. Dia gedean badan bang. Jadi lu yang mau malang-malangin. Iya. Sekarang gue tanya sama lu, orang yang kawin apa yang repot? Buset. Eh bang, asal tau gua mantan ke puput. Beneran ya? Bang, masalah. Kakak Wah, ini mantu orang ini masalah mantan nih. Bang ini bang, bang ini masalah mantan nih bang. Kalau nggak abang yang berantem saya ganti juga. Terusin ini. Terusin. Lu yang mau belain. Lah iya. Buset. Eh bang, kalau lu pergi ke Senayan bang, hati-hati jangan licin. Ya. Bang, daripada ada tulang sampai yang mati baru batalin. Buset. Pagi-pagi udah batalin aja bang. Emang dari Cianjur ke Kalibata bawa peti sih Lilin. Cakep bang. Gua udah terlanjur berkata bang, gua kepilih mati timbang gua Jadi batalin. lu pilih mati bang, batalin bang. Berapa kagak? Jadi Eh bagaimana? bang, kalau kata orang dulu bang, maaf-maafan bukan cuma lebaran bang, sama hari penuh kesadaran. Ya. Bang, kalah menang bukan jadi pukulan bang, yang penting kita cari dan persaudaraan. Aku jatuh nabrak lu, malu minta damai. Damai kita bang. Jadi damai ini. Damai. Ya. Damai kita bang. Iya. Ulang, ulang. Pengantin ini bahaya. Makanya jangan di sini. Ntar lu kena. Gimana bang? Terusin. Lah tambahin dulu, baru terusin ini. Terusin dah. Maksa lu bang. Laku paksa bang. Eh bang, sebelum berantem sama gue, lu kenalin bang, golok bang, golok tanduk ukiran namanya boleh di kuburan bang. Cakep bang. Kalau berantem sama gue kudu beraturan, kalau kagak utus lu gue bikin apa? Nah, Salim, Salim, Salim. Lu kalahin aja udah tambahin deh. Udah masuk. Udah masuk kalah. Kagak dengerin. Kali ini menang ini. Eh bang, buat pantun udah banyak, tinggal berantem doang, gue udah ke pantun. Ayo dah. Jadi mau main golok bang. Lah iya. Eh bang, asal tau bang di perut gua 19 jahitan. Kena bacok. Habis sesar. Jadi lu berani? Berani bang. Jangan banyak bacot. Lari katanya berani. Nih, kalau dia mau dipotong pas bedanya bang. Gue itu ada hak masih jauh. Iya. Gue lagi dia gini. Apa lu lompat? Golok masalah bang. Timbang golok nih gua kasih amalan. Lu punya? Ah banyak. Ikutin gua. Gue ikutin bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. Sedih gua udah bang. Itu dia juga bisa bang, doa makan. Bisa nggak? Bisa aja. Lah, bang kalau kata emak gua bang, orang kalau udah makan perutnya keisi. Timbang golok peluru aja bisa lewat. Bang, peluru lewat di bang ke badan gua tembus mati. Oh, mati jadinya. Lu nggak mau pakai amalan gua? Lu bawa tanpa amalan gua. Ayo bang, Berani nih. berani. Terpaksa gua bang. Terus ini nih. Udah lanjut usia kalau boleh. Kalian bang. Taruh. Ini kita pengen mau aja nih. Udah banyak ngomong lu. Jadi terus ini nih. Terusin bang. Woi, woi. Ya. Itu kan kawan lu. Guru gua ya. Bisa kualat bentar ini. Orang tua pakai budi lawan lu. Lalu. Wah. Gua kata apa? Wah, jadi makanya main pelan-pelan tong. Ini udah main palang pintu, udah dipalangin main lewat. Dah, sedap. Di sini bang belum ngopi. Ya. Gua udah mikir, masih kena aja. Gimana bang? Lanjut deh. Ini kagak ada yang terbang apa? Ayo. Masuk ini bang, tenang aja bang. Oh, udah. Jangan rugi itu di bawah. Bang, gimana bang? Kalau udah buat 5 bang, tolong dibagi 3 bang, bagi 3 kasih ke mertua. Syarat pertama emang ayo udah kalah, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin dah bang. Bang, ada bahat, ada gergaji bang, sebelum dipakai bang, tolong diasahin. Ya. Bertahun-tahun bang, anak juragan ayah rajin sholat, pintar mengaji, ayah minta abang lagu sikehnya bawain. Minta lagu sih. Saya minta lagu sikeh bang. Emang dari Bengkulu ke Ciawi pulang kabar 3 di waktu puasa. Saya malu bang jadi keturunan orang Betawi timbang lagu sikeh kalau bisa. Bisa lu bang? Ada yang wakilin ya. Oh, diwakilin. Silakan dah. Ini kan juga enak. Ini tadi sempit banget. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa adim wa anhim wa tafaddal wa barik بذلك وكذلك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمني باللسان الكدم ومن العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وسفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زين قصر يا رب زين قصر يا رب يا ربي كرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا رضي الله تبارك وتعالى عن ذويه الفحر العلي وقدره الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين البقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Insyaallah, alhamdulillah. Bang, segala syarat abang udah sampaiin. Berhubung udah kelamaan pada nunggu bang. Pergi bertiga, pulangnya bertiga bang. Ini kaki bang rasanya sampai penuh. Bang ini bukan sembarang bang ya bang. Emang ini calon mantu bang lagi tunggu. Boleh masuk silakan bang. Oleh.